Botter in Angebot. Zucker. Ja. Tohören. Ja. Ik glööv, ik warr koppverkahlt. Schatz, Moment. Eerst Hülp in Oostfreesland. Zuckerwürfel, af in Glas. Rum drup. Rum mit Bunk. Weg dormit. Oha. Holl em fast. Wat was dat? Dat is Braatslauch. Weetst du, mien Oma un Opa seden al immer, wenn du Verköhleree kriggst, fein Bost un Rügg mit Swienfett inrieven, fix Muskaat drup un warm inpacken, dormit du sweten deist. De Braatslauch is genau dat Rechte. Dor kann ik di moi inwickeln, kann dat hier moi dicht binnen un hier un denn af in't Nüst. Ik glööv dat woll neet, dat dat helpen deit, bi Koppverkahlen. Ik glööv, denn mutt dat eerder dorhen. Un ik glööv, denn glööv ik, kann ik beter denn so in Bedd gahn. Nacht. Ja, so mit Ahn Haar dor baven op Kopp. Nu maakt de Pleet endlich Sinn.